Oke selamat datang di channel saya kali ini saya akan membuatkan video tentang e-wallet ya uh, kali ini tidak membahas tentang driver atau kurir ya kali ini saya akan membahas tentang e-wallet e-wallet itu ada banyak sekali ada gopay ada opo ada uh, dana ada link aja ya beberapa macam Oke yang sudah bergabung eh, yang sudah bergabung yang belum bergabung eh, Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya yang sudah bergabung. Saya ucapkan banyak terima kasih. Yang jangan lupa like-nya dan komennya. Nek uh, belum di share dan tekan tombol loncengnya. Oke, langsung aja ke pembahasannya. Di sini saya akan membahas cara kirim saldo UFO ke rekening kita tanpa upgrade ya. Jadi dari kalian mungkin yang bingung cara kirim saldo UFO kita yang belum diupgrade ya. Karena kalau kita mau kirim biasanya kita harus upgrade ya. Di sini ada tulisan transfer ya. Nah, biasanya ayo upgrade ke UFO Premier. Nah, seperti ini tampilannya. Nah, kita harus upgrade. Dan kan di sini saya akan memberikan solusi cara kirim saldo UFO ya yang belum di upgrade ya ke rekening kita sendiri karena pasti ada e, dari kalian mungkin ada yang mengalami kayak gini cara kirim saldo OVO tanpa upgrade ke rekening kan biasanya harus diupgrade oke okay. di sini saya memberi solusi oke okay. di sini e, tampilannya ya di OVO ini tampilan OVO kita pakai aplikasi lain ya maksudnya pakai aplikasi untuk cara upgrade-nya, eh, cara upgrade, cara kirimnya Oke, okay, di sini kita pilih Playstore. Playstore kita ketikkan buku warung. Oke, okay? di sini kita ketikkan buku warung. Uh, di sini kita pakai buku warung untuk cara kirim saldo OVO kita ya ke rekening kita sendiri atau rekening orang lain bisa juga bisa. Karena kalau kita mau kirim itu harus di upgrade ya kalau di Ovo. Oke, okay, di sini ada beberapa pilihan. Ini udah masuk di aplikasinya buku warung ya. Di sini ada tulisan lainnya di bawah ini ya. Kita Uh, untuk memasukkan rekening, kita pilih lainnya. Terus, kita pilih profil, isi profil. Terus, di sini ada tulisan daftar rekening kamu. Oke, okay, di sini bisa tambah rekening ya. Di sini, saya sudah, saya tambahkan rekening saya sendiri. Oke, okay, saya akan memasukkan re, uh, saldo UFO tadi ke rekening saya sendiri ya, atas nama itu tadi. Oke, okay, di sini langsung aja pembayaran ya. Di tengah ini ada tulisan pembayaran, kita buat pembayaran ini saya percepat ya biar sini tidak kepanjangan oke di sini ada tagih dan bayar kita pilih tagih ya nah, di sini saya pilih 500 kalau ini ada tulisan transaksi minimal 15.000 jadi kalau 10.000 nggak bisa ada tanda merah nah, saya akan mengirim 150.000 ya ke rekening saya sendiri nah, di sini langsung aja kirim e, bebas ya ini namanya tagih uang ke siapa saja nggak nggak apa-apa yang penting kita kan isi, intinya kita mau kirim ke link intinya kita mendapatkan link ya, jadi bebas ya. Nah kita langsung kirim tagih tagihan oke? Okay? Seperti tampilan ini ya. Tapi tunai itu bebas, tulisannya apa saya? Nah kita biar mendapat link kita harus uh, kirim ke WA loh, atau ke mana aja ya. Yang penting ad, dapatkan link. Seperti gambaran ini, uh, saya akan mengirimkan uh, WA ke, ke saya sendiri ya ini. Aku punya dua akun ya dua akun 2 WA. Oke, di sini ada perwakilan di nah ini ada tulisannya berikut perwakilan tanggal cuma silahkan silakan bayar mulai tanggal Nah, ini ada tanda eh, tangan tanda tangan ke bawah ini ya. Kita klik ya. Nah, seperti ini. Nah, tampilannya seperti ini ya. Oke. Langsung aja ke tampilannya berikutnya. Kita contohnya ini masuk ke websitenya ke link ke link pembayaran eh, seperti ini eh, kalau udah langkahnya seperti ini berarti kita udah udah ber berhasil ya nah, kita pilih e-wallet ya karena kita mau kirim lewat ovo ke rekening kita nah, kita pilih ovo ya nah, tadi e-walletnya ada ovo, dana sama link aja ya tadi nah, kita masukkan nomor uh, nah itu dapat ini ya notifikasi ya jadi kita masukkan nomor hmm, wa nomor WA, nomor oh nomor ya yang terdaftar di ovo terus kita dapat notifikasi kita klik nah seperti ini ya seperti langkah-langkahnya ya seperti ini kita klik ada notifikasi kita klik ya nah, berhasil nah, ini tulisan berhasil ya oke ini langsung berhasil ini udah berhasil untuk udah dikirim ya ke, uh, ke rekening kening kita ya nah, dan dan kita harus nunggu ya nunggu mungkin nggak langsung satu jam mungkin bisa satu jam atau lebih ya yang penting ada waktunya satu kali dua jam misalkan itu nggak masuk saldo itu akan kembali ke saldo kita sendiri oke okay? jadi rekan-rekan mungkin yang belum masuk sudah uh, berhasil tapi belum masuk ke rekening itu jangan khawatir ya karena ada waktunya uh, kalau bisa ya ditunggu satu kali dua jam kalau saya ini kebetulan uh, agak malam ya jadi nggak bisa ya mungkin ada jangka waktunya ya, mungkin uh, hari kerja mungkin jam hari kerja jam 8 jam 9 itu udah masuk ya oke okay? Itu aja ya cara kirim saldo OVO ke rekening tanpa upgrade, tanpa apa uh, upgrade ada, tanpa upgrade, tanpa upgrade omong yang banget. Oke itu aja, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terima kasih malah kita saling berbagi informasi. Terima kasih.